Bawoni ke sere be ngaro ko, sere kundum pe tuwana ɲani, mufattishu ɲani, ɲaɲi, yarhamuhullah, Wizaratul Awqaf ŋa, awa, idan, Misra, ken kunŋa, ken pati sere be, o ga sima nanti kenta tahqiqu dabarni fiya, bazende no kuɲa kama, idan, wacca, sini fillandin cefo mpage ɲame maxa yere ayi, o faga tengini hijira sini sikkandi ɲayi fini be gana xondi, wona Allah ɲaga subhanahu wa ta'ala, fulmani kebe go komi Allah ga. الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، o masala ntumu diɲani ke, Allah faren biranta hun kama sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lenki o masala ŋen na joppana sini sikkandi ɲayi forgoyinŋa. Annabi ɲimme ke gari Madina alayhi salatu wassalam, a sini sikkandi. Sini fana ke, ado sini fillandi ke, fini beni ga ɲaŋi no xonŋo de masala, o wuci kamma sirinŋa, o watengene sini sikkandi ke xa fininŋa. Garma jige, Allah subhanahu azza wa jalla, awa wallana toxono, ma garma jige a xunga kiti a kamma, torunna lungu intaxa fo muku, yaxunna finki intaxa fo walla. Kembire, a tinini jambanta xuɲaɲana dudanŋa yiraŋo gi rondini, a gana fofo dabari, antaxa tumana. A gori dabari sinte suntaxa gemme a kittenŋa. Ken misali nenŋo xo, serembe gatindanŋa Ka'bu bunul Ashraf. Ka'bu bunul Ashraf, Yahudiye ɲani, Bani Nadir xirseya. Xonnaxu be ga ɲana xon katta muslimunŋa. A fumu a naxa ma a ga yaguntaxu ɲime bakke. A fille garinŋa, a sage ya na du toxo Madina ga Makkanko. Mamadu xonno be ni ga Makka, a gi ɲonxina, a gi jambana Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nanti na farin gaja, xama xa toxo kundi fo xana gaja ya. Awa sugu ɲimeni deberni, a ga farin kana sugu kuno xoniti. Awa duru xoto no xayi mesiri, ga xonnaxun, ga kattada moxo be, na xonnaxu lo muslimo kuy me duruna. Farin alayhi salatu wassalam, Ka'b ibn al-Ashraf, a di meni di xawro. I gana fofo bonondi, a gana ɲi ken sorondi, ken bere di fotana bonondi. I gana fofo bonondi, a gana ɲi ken sorondi, ken bere di fotana bonondi. Birembe Badr kuren gari farin alayhi salatu wassalam, xo gari wori moxo be taxi dangi te ken xonŋa. A di Isa ibn Ngada Makkanko lagani i katu ni. Ka'bu ga da mana gurun wari, prisonnier de guerre ni, a ga di wari ga kacunŋa, musliman maxa. Daga kata Quraysh gan ko ga wunu Makka. Na ko iya nanti wala farandi ke de bar xake fo, xake sersere fulane, i di yetuwa, xake fo sersere fulane, i duro kompe ɲana xonŋa, xake sersere fulane, xaranti taxuni fo xana faringa ja. Gi ɲonxini nanti mi ga muslimun ga ja. Faringa tampi, a ga tampi, a ga tampi, a ti, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Man li Ka'b ibn al-Ashraf? Fa innahu qad adha Allah wa rasulahu. A ti ko han gilli yanga sikki Ka'bu xibaren ŋa de. Ka'bu da Allah toro, Ka'bu da faren toro. Sahibe wogo, yogo wono ŋa na sargan ke ɲa ni Muhammad bin Maslama. Muhammad bin Maslama ken ta ti ke Aws xabilan cire ɲa. A ti ke i ra wa sikka xibare. A ti fare na ŋa, tuhibbu an aqtulah? Ya Rasulallah, an ga mula na kari ba, Annabi alayhi salatu wassalam? Allah fare jaabi da ŋa, na'am. A ta da silamin toro, a da silamaxun toro, a da Allah toro, a da Allah faren toro. Sahibe ke ti Annabi danŋa, ana laka be. Nke wo sikkanda naxa. Xa na duŋi n danŋa digamu ɲogoni, garu ɲani toŋuni fe. Ngi ko ŋa danŋa, nga nene ti kun digamu pour na kita karni. Fare nu ŋa da. A da soro na xati wutu kafindo ba duye soro ŋa. Maga jo fene Kaabu dingira. A ti Kaabu danŋa ti, a ti ke yigo do toro. A ga do Annabi. A faga ti fare nan duŋi danŋa kuɲa bawo fero ɲana a ga telli ko. Nene ndi digamu ɲani xala sinto nta sodome. Xa kata Kaabu kita ti kun digamu. A ti Kaabu danŋa a ti ke yigo do toro. A faga yille sadaxa ɲamuru me xati. A do lixi. Liya nin cumunti. Kaabu ti basuntayi. Gana dalla wo dalla magari tuba ga xayo. La tamullanna. Magari tuba go xay. Gana dalla wo dalla. Magari tuba go xay. Kaabu ti danŋa to, o ga toŋondi tay, o ga da batu i dina noxondi. Wonanta bo xini bakay kundu. Labu do ɲa da batte ɲa fina. Mo gana filla gari ŋoro waxti be. Yo wori ya ta anno sumundi, kande yillin kande, ma kando filli. Arabu nga do be danga wasxin kande. Bon, waca araye gemme à peu près 50 do kiloni 5, 50 do kiloni 6. Arabun kuntini ke ɲa danga wasxin kande. Fumbe ga ko 50 do kiloni 5. Waca tuwanu ku ga da xencendi kurumbo be ni dabari, gira sarti be ni ga di dabari ga da xencendi fo xaso ku. I gari xencendi fo kurumbo ku ti. Ya tori ya no sumundi 50 do kiloni 5 me yillenga. Ma 100 kilo, 100 do kiloni 10. Wasxin kanda bani wa wasxin kandu fili. A ti yo ke xa, ma xa gana garanti kina. I to na kan garanti kina xa yaqu. Xana yaxare riti na tigi tay ma xa garin tuga bire. Non. U kato yaqun xa kina nga garanti kan mo. An ke paya waca, an gana i be gana an ke ŋoro waca, ɲana arabun cu fo faran pere. U ku yaxaru lanta ɲana an ke nda garanti. A ti xada xare mun kininga. Xana xare me yogo kininga na tigite. Tono remmen kinanga garanti. Duna suna ti kati remme. I da ma ɲana garanti do yilli mudu ya battenga. Ke ma faran faro. Non. Gajaɲo kunŋo maxa. Wona kun kinanga na tigitiya. Anno sumundo garan tuga bire ba na gajaɲo ku kuy la de kato. A duŋe. I da da randa wunkini may wuronga. Wuronga iri Muhammad bin Maslama ga rini Kabu axi nga kafine. Ke muslima ko xa axi be ga sugunde nga xa kuɲani. I na tara nga Abu Naila. Abu Naila wo kafina ke Muhammad bin Maslama. Abbad bin Bushri kafine. Al-Haris bin Aws wo kafine. Abu Abs bin Jabr wo kafine. I su na Aws xabila lemuɲa. I gari i sigi kanŋure dunŋa, i gangundi. A ɲumi. A ga tini bakka yaqqen da sigindi. A ti ke wuro kundu, ke lere kundu, ke waxati kundu, an telle minna. A ɲi mene gajaŋa na xase ɲaŋa gajaŋe tu. A ti ayi. A ti kebe ga di xiri, a ti ya xille meɲa. Kebe ga di xiri, ya xille meɲa. Muhammad bin Maslama, a do seren be, ya xiɲani i da son cugi noqu baane, Abu Naila. Yere wurun xadi, I ga na xiri katta noxo su, har ke ŋa na ɲa katta sufande ɲa yi wuro ŋa. A ɲomine ya. Muhammad bin Maslama ku ŋa ti sa kapalemu kuda. Nda ga na ɲime kuɲene. Ŋa embarrassé ne yimme ŋa. Xa ga na wori ŋa de yimme ke raga ŋa embarrassé nta xa na sufa. I ga gamu, ken bire Kabu xa ga bakka kafa, a kafa ŋa loginte ŋa kara. Muhammad bin Maslama ti, a tanke a tine ti kolu liŋe ya ŋa koy. A xo jimi yimme ke kama de, yimme ke raga ti wa embarrassé. Yimme ke embarrassé nde noxu ŋa, i da a kari. Alla da muslimun tumandi, gollu buru be ni Kabu gaɲe de barni. Madina ya faren di sahibanin kontro radiyallahu ta'ala anhu. A fa leri annabi noxu da annabi xibari te. Yo, a ke karinde ku ŋa ɲa, annabi ŋa ken xaso ɲa yi, sine sikkandi ke ti. Annabi alayhi salatu wassalam a ga tampi. Xirisi buru ku yogo ni maxa. A ga tu xa nan ti rante tine xirisi bure su ga mi ga na kure ɲa den ta xanne maxa. Xirisi buru gaboye. A ga na kori da, ŋa nda kori da, a ga na kori fere su kiti xibare ŋa. Pour ni tora ŋa na a sigindi, a na soro ya xayini katte. Yahudiye tana ino ŋa i ga ti na ŋa Abu Afek. A da me fare ya xayi katte ke ŋa xo Kabunul Ashraf. Fare ŋa daga katte moxo be na kari. Musulma kun konno ŋa ɲaŋana kuwa koŋo sasa. An ga mukiye ga koŋo nanti a tanta deberiye na seren jambantan kari a giri Mamudu wa. Musulmon ga da wuta maxa. O ga duna kebe no xongo lenki diga me ga na koŋi sere dama. Imma na ɲi xaranga na ɲaŋa. Alla ga digame ke famu. Imma na ɲi xaranga na fata ŋa na ɲa da xaranga na tan kan na ko digame ke famu. O ga duna kebe no xongo lenki. Marana su ga duna na wuta Amerika. Nan daga Russia, nan la woro ga ke France be no xongo yere. I ga yonki be bagandini jiwura ra ɲin to kure xayini anta ɲamene. I na seren kari, i na duɲa xo nanti a tanta ɲanda kari anta ɲamene. Xirisu geli dawo. Xirisen torondano. Sere be ni ga xirisen torono, i ga tini xirisen gollen bonondini. A gajan kitten pati bana, an na kure ŋutu nan tan nan daga gaja. Ken cini bane noxo ŋa kuma, kure yogo ɲa i na ta daga Ghazwatu Ghatafan. A jofe fare ŋa sallallahu alaihi wasallam nanti xabila be ga ti daga Banu Tha'laba. A do Banu Muharib, Ghatafan soro ɲani. Nanti su daga me ɲi, xirise yogo di su kafu me na xirise ke daga Du'thur. Musulmen ni haqilen toxo ke toxoy. Ke Du'thur, a da Banu Tha'laba xabila lemu kafu me. Nanti ndaga xenu faren di Isa ibn ŋa Madina. Digame ke kiɲa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Digame ke ga kiɲa i kuŋa, Annabi da xanu, i ni kittu laga kati ga jofene ga kebe mulla. Bawa na ngara ni sakka wuro ŋa xene. I ga ti sere ɲa lini xena ŋa, an ti to ga jofene ŋa waxati be. Idan nan moxo gamundi, na ngara kane, a ya na ga pasamundi. Rabiul Awwal ke bogana xo sasa, a ga na Annabi ŋa xeke. A xaso nta mundo fillo. Farenda kamona xati do tankarge ga janga janga na kafme. Kamona xati do tankarge ga janga janga na di kafme. A bogu. A da Usman bin Affan no me nan ta ken nan ta Madina kam. A jambandi. Katiya. Kudo kati ga gilli ga rini, i fina ni juwa. Xa xibaru mu jofe ya nan ta Annabi alayhi salatu wassalam a do kuren giri Madina, o tegeni ya i su wuru i daga do gidun kama. Muslimo kuma giri keta, i ga di batte. I ga di batte do gunne ken ko di xatana. Mi ga kiɲe noxu be ga tinda nga Zu Amar, i di kuren ɲa tu no. I ga kuren ɲa tu, i taxu do daxani ŋa. Muslimo ku. I taxu do daxani ŋa, yittu ŋure keta. Gidintiŋu ŋa. Na koni noxoni ŋa. Farin alayhi salatu wassalam, a ga yitte be wura ko si yiramu baga na di jogi. Yogo na ti yiramu ku kamme ɲan taxa yiramu ku xawar yiramu ku baga na di jogi. Ay me tuma yitte go. Sabe nu ku susu taxandi taxandi do yittu kure. Du'thur ke be ngar ko, a xos fare ŋayna. A ga fare ŋayna alayhi salatu wassalam, fare ŋa yitte mure, a yiramu mpasin tonni, a kafa ŋa jongini. A xos mo leli ma ga sikki faren kama sallallahu alaihi wasallam. Al kafan busu annabi ɲimen kama. A ta danŋa, "من يمنعك مني يا محمد؟" An ga raxe kebe sasa Muhammad. Kon katta bartini ndan naxa sasa. Annabi jabi danŋa sallallahu alaihi wasallam, "الله، الله." A ti Allah yanka, Allah ray bartini ndan naxa. Nonŋa xa kanu maxandara hummaxa. Kanu yemmaxa. Kafan kanu bakka yugon kitte. Farende samay. Farengare samay. Ar kafan ŋutu. A xa da tengi Du'thur ya ti danŋa. يا دعثور، من يمنعك مني؟ Kun katta bartini ndan naxa sasa. A kende du toxo annabi danŋa ti, "لا أحد." Sere su ra nta bartini ndan naxa sasa. Riwaya ni ɲogo na ta annabi danŋa, "كن خير آخذ." Yo an ken nan pasinkey. Usum maxa bano an ken nan pasinkey. Fare ɲampa maxa sallallahu alaihi wasallam. Kelle xe fare la ɲa kerne. Xa ma kere. Du'thur xos muslimaxu. Ala gari nan daga dawa nda bari soron noxo ŋa ni xiri katta silamaxu ŋa. Allah da sondo men pilinka nan giri faren xonnaxu ŋa sallallahu alaihi wasallam. Katta xanaxu ŋa. Yo. A ga ɲi soron kappame. A yanda ku xabila xoro su kafme. Nanti ndaga xen faren ŋa. A yalla gari keta. A ga sage soron kappame nanti xoro ndaga faren dema. Kumme ni anan lagatini danŋa, "ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء." Ken ni Allah fasangunta ko anta ken ni sarancu. An jonga dinna bono Allah garin nasiro. An na jonga Allah xonna ko ar faren xonna ko an na lagari Allah xana ko do faren xana ko. An na jonga Allah ko mun tampinde ŋa an na lagari i demande ŋa. Yo. Jikku siren xa ga na ɲi, xirinda na ŋa kattalla ya, an ga na saron kappalle maxu, kappalle maxu, farampare ŋa. A xa ni kime ya sarana. An ga na lato, sondon kawantaxu, bawa nabi gan sondon kawantaxu yere. A ra ɲa kirni. An ga na lato laxaranburaxu ŋa. An ga na lato tambutugoyu ŋa. A gari kebe ɲaŋi ŋa, min ga da me ɲaŋi. Malla gari serge be kandan kitte ŋa. Ke ɲaane ame, Allah ga da Alquran tabaraka wa taala, Mamudu jikkunin xibare ŋa, "فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك." "فبما رحمة من الله لنت لهم." Muhammad, Allah ne ma ɲan cigi Mamudu, an moxo ne ngani soro maxa, an moxo nga nawi dam, an ga ɲa laxaranbure, an condomen kawante, ga misusu konkene bakan karunga. Kamane da danga nabi danga, "فاعف عنهم", yampi maxa. I ga na fofo ɲaŋa yampi maxa, "واستغفر لهم." An na la ɲaga ɲampi danga wa shawirhum fil amr fi gana ri an na koyi. Ke sine noxon ŋa, a ga ni sine sikkandi ke, kure tana xa ɲa i na ga da ŋa Ghazwatu Buhran. Buhrana kure. A jofe ya Annabi ya xadi sallallahu alaihi wasallam. Nanti Banu Sulaym, xabila ɲa na xay. Nanti jama kite bakka Banu Sulaym noxon ŋa i ga mulla na lixana i Madina ya. Ke ɲa ɲi maxa gunnu ku noxon ŋa, soro su ga na me ɲi noxu su, i na ti Mamuru ke xibaare, xa kunti mane, i ga na ta xoron daga xane. Yo, xoron daga yimbello Madina. Xoron daga soro mullin ka jiwure wona yille. Ke ya ɲi maxa ya do jere ni ku noxon ŋa. Soro yogo ni xa wadu, i xa ɲa Alla ko mugu jarabini kundu ɲa i ga do jere ni ku noxo i ga soron kappa me daiman pour li xa Annabi. Annabi xa alayhi salatu wassalam, ke noxon ŋa, soron ŋa xa maxa i ga do jere ni ku noxon ŋa i ga tarinkene, i ga fayindini, i ga korosindini. I ga na tonti jamonde me ɲi i ga mulla na daga xen faaren ta i na tundi tay fane. A ga na ti fane bane ta, a na kuren kafu me a ni sama. Annabi kamo sikki sere kafu me sayi bani noxon xadi. O jimadu fana di. Jimadu fana noxo. Jimadu fana tumun kota. A da kamo sikki sere kafu me. A da Abdullah ibn Umm Maktum fi kinte ga da wutu a ta ken na ɲa Madina kamma. A daga ma ga jofene Buhrana dingira ke. Yo, i xa ga da tuwa nanti faren do kurelli. I ga su sanki, bane su wille kati kaniŋa. Faren alayhi salatu wassalam, ke kure xa, fofo ma kitati. A yille. O worin kuru lemme go be, i ga ta danga sariya. Wacca soro na ti danga commando. Kure be faren ga deberi, kuru lemme be faren ga deberi alayhi salatu wassalam, i ga ta danga sariyatu Zaid ibn Haritha. Sariyatu Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Haritha kuru lemme ke. Quraysi kan ko ŋa i ga dan xara o bire be nanti, Sami kille ke be, i ga yo ke ŋutu Makka, i daga dangini tay Madina, dan daga Sami, na yo ke ŋutu Sami, dan dangi ti Madina, nan daga Makka, ken kille texi, bawo no gajaŋu be ni ga dangi falle, a ɲi me di mugu. A ɲi ɲaana ken kille ya kamma, Madinanko ku, musulmo ku ma ɲi duŋene Makkanko ku di i na buru kuna dangi ti kun killu, a ɲi sale saxi kane kuɲe. Makkanko ŋa ra tu ke da nanti ken kille texi, i juran na buru lanta xa dangini tiya. I kun xaranta ɲaana juran na buru ku falle. Parce que i birene ti kuɲe. I da juran cette go hay katta Samiya xa bogu ti Iraqi kille ɲa. Jama wo ken juran cette noxon ŋa, aw gelliya, mana gelli Quraysi ganko ŋa, Abu Sufyan. Abu Sufyan bin Harb, aw ke fin ken jama. Safwan bin Umayya, aw ke fin ken jama. Huwaytib bin Abd al-Uzza, aw ke fin ken jama. Ken groupe, i do kama gabe ɲogo men do na buren gabe, i di kille ŋutu, xa i maxa bugu ti Madina kille ke, bugu ti Iraq kille katta Samiya. I xibaare ɲo fi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A da Zaid bin Harisa wutu, na kame sima xalle me wutu. Ni kafay, ken ɲa jimadu fana ke, jimadu legere noxo ɲa. Ken ɲa jimadu legere noxo ɲa. Nanti dagi kille kutu. I daga wori kane mi ga jofen xare be ga tin danga. Mi do kure ga, sette ke ga tele gam dingira be ga tin danga. Dingira ke toxo ɲa ni Al-Qarada. Ken na ma Najidi banŋeya, Najidi ɲiɲen banŋeya. I xaniya, i di katu, na juran cette ke ragi. Soro be ni ga juran cette ke kama mushrikini, i wuru. Zaid bin Harisa di kapalle mo, i da juran cette ke wutu. Daga noxo na buru be ni ga kita noxo i ra. I di ri, i ga jofe Madina, Allah fare ŋa sallallahu alaihi wasallam. A da taxandi. Taxandu kargi. Gajaŋano ko a da taxandu ku naxati kiniya. Taxandu kargandi ŋa doro Allah kama. Mana Allah kesi ŋa. Wadi bere ŋa al khumus. Na buren khumus wa sikki kargandi. Ke sini bane noxo ŋa kundu sasa, sini sikkandi ke. Kuru xore ke be ga tandanga hodi kure. A ɲa ke sini ya. Badri guma be ga saxu Makkankon kamma. Na li saxu i juran killu be ni ga ɲi bakkati Allah da ŋa na ngir Makka na daga Sami. Kunga taxira ga ntaxa kille kita. Makka xirisun cu su da me ɲi. Nanti nabure su ga ɲa ga kite Abu Sufyana do naburu be ni ga giri Samiya, Badri kuren cine ŋa. I ga di raga nanti serenta fo kittiya wona gaja, gaja liye ya moxo nga monintay. Naburu kusugu tunandege wara Daru Nadwa ŋa. I mi kini fongu. I da me ɲi. I ti sasa i ti Mamuda do yonkini mbitta. A do sere siruncu kari. A do juran killu laboy. Aywa. O ku Badri sine, o na buru be ni ga daga Sami, Abu Sufyana di ga boguti fanxane ŋa na faren piri. A di gari, o yimme ŋa kile nanti kun na buru tono suge o yappay. Ku do na Mamadi say bani gaja. Axa Abu Sufyan do na buru be ni gara sine. A tanun bane telema wujune dinare me. I ga na tanda wujune dinare, an na raga katta à peu près. Wujunu naxati do kamanjatu, kanŋe ŋa garamu. Na raga wujunu naxati garamu ni, tanun bane. I ti sasa, xurana fayo na ŋa kile wona Mamur gaja. I di soron kafume. Quraysi bane fo nga telema wujunu sikki sere. Lada lemmu xa be ni gi maxa i ga ti na ŋa al Ahabish, ku ŋa kafiniya. Tappengi do sere be ni na xanŋanan to ga na ro gajaŋe xa na ro do batte ŋa. O ga ti na ŋa al Hulafa, Banul Mustalaq, Banul Hun bin Khuzayma, ku ŋa xa wo kafiniya. Abu Amir Rahib al Awsi ya wo kafiniya. Ke Abu Amir kundo Rahib modi ɲani. Awsu xabila lemme ɲani. Madinanke ɲani, Awsu xabila ɲani. Lemme ɲani. A ke labu danna ko ŋanda nanta ke ŋa faren xonna kun sababun da ŋa. A giri Madina ya nan daga Makka. Na Madina mu man toxo faren ma. Faren xonna kun bane sababu na. Soro kite nan kafay Madina ko ŋa, ku ŋa xa moxo ŋa. Na Madina mu man toxo faren di sabe ni maxa do silama kun xonna kun bane, nan daga ta Makka. Ku su ni kafini Makkanko. A do sere tana ni Arabu ni ŋa, mana jeri dunko, xo Banu Kinana, a do Tihama xabi soro. Tihama ni ɲenta xanu. A suri. Nan kafi fare Makkanko. Safwan bin Umayya, a do ko jare yogo ɲi no ŋa waxati ŋa i ga ti na ŋa Abu Izza. Ke Abu Izza nda simma ma munga xibare ŋa, parce que wo da xibare ku ŋa nda ŋa falle. A ke ɲa fagani ke, i ga daraga kafini mana gurun ŋa Badri kuren ŋa. A ga ti faren da ŋa fonti maxa. A ga da faren ɲa ga tani wara. Miskina ɲa ni ya. Sugana ɲa ni, jare ɲa ni. Faren ŋa alayhi salatu wassalam ga xosi yan pa maxa. Harama maxa o sa dora de. Faren ga ta danŋa a kota. A ga walla. إنك رجل شاعر، فأعنا بلسانك. Anke, jare ɲaana ŋa, o de ma tannene ŋa. Tayyib. A ga daga. Ke waxati ga kiɲe biren be Makkanko ŋa duna mu man kappa me pour na ɲile tele faren ga ja. O fay hudi kuren préparation ɲa. Safwan bun Umayya ga daga katte tani dema. Ta danŋa o dema, a xa ta danŋa o dema tannene ŋa. An xa na faren xase, an na faren ka, an na toxo mborondi do fo ŋa. Jara xundi moxo su. Jara xunte yere wura xo bakkano. A ti, إني عاهدت محمدا. A di nke nda xannu ɲa raga Nabi danŋa. ألا أعين عليه. Nanti nta sere demana kamma. وأخاف إن وقعت في يده مرة ثانية. Ŋa kanna ku ŋa, ŋa na yille telle xana kitte ŋa ta fillandi a ga na ɲi lilla ga na ألا أنجو, nta xa kisini. Safwan ga da batte. A ga da batte. A ga jarabini. A ga jakkan bagandini. A ga a xasene. Ke len bure ke. Ke jare bure ke. إلى آخره ma ga dumina kitte. A daga xa ga soro ɲonkini, nanti daga fare ga ja alayhi salatu wassalam. Na a daga, a xa ga soro ɲonkini, nanti na fare ga ja sallallahu alaihi wasallam. ولهذا دائما waxati gebe, soro ku ga ɲaŋana tirindi ndun debarni. Parce que o ku muslimo lenki, o ku dara ga dina ke muma, muma, muma. Halalen do haramen cefen bane yani. Ke dagante ɲa, ke kabante ɲa. Idani to, i nan tirindi. Ke daga ba, ke kabe ba. Ke daga ba, ke kabe ba. Ke sire ɲani ba, ke maɲa ba, tirindu maga bo ke noxon di sire. Bi mana jikku ni. Masalan, tirinde liniya, an xatimanne jaraxunŋa, an xatimanne modaxunŋa, an xatimanne garankaxunŋa, an xatimanne debugumaxunŋa. Ku kundu. Duna do ku sigiya ma duna gan kare kota be kunta bakkati. Sariya mi raxero ku sefe abada. Nanti daga mi kabe. Sariyan ke laxen ni komen ga golle be deberniya. An ga na ɲa har moda, modi ɲa. Moda ho. Ken ta foncu denne se modi nda. Sefo ɲogoni modi ŋa ni koy haramun te ɲani. Gollu ɲogoni ye modi ŋa ni dabari haramun to ɲani. Jara ho. Ken ta sefoncu su haramu jaren xa maxa. Jaren nan daga soron cirondi. Jaren nan daga soron awa, ndema fi siren dabarindenŋa. Jaren na soron ɲonki. Nanti na fi siren dabari. Jaren na sere ɲonki siron taxunŋa. Jaren na sere ndamben ko ŋanda. Kusu fati fobu. Abubakar Siddiq ni dambe ko ŋini. Lakin, jaren na fasixin jakki. Ken ni Allah konna hunya. Parce que Allah ga da sere be bonondi Qur'ana, an ke ŋa na ken jakki. An ta sallini. An ke na ri wita hun ken kamma i fo laxinŋa. An ga tigana. Awa sangana, awa jeneni. An na ri wita hun ken laxinŋa. An ga tigana, an ke na Allah xonne. Parce que Allah ga ta sere be mulla ke ŋa na ta xo ga ken jakki nan ta ri mil wo ɲa kina, mar mil wo ni pilli ya kina. An ke na Allah xonne. Idan, jaxa sefen to do bagura kuku, sefen no do gollu kuway, a do digamu. Jubair bin Mut'im, A da maxanbane yogo xiri Makka. Habashi ɲa. Wala be da ŋa Éthiopien. A da xiri. Maxanbane ke toxo ɲa ni Wahshi. Wahshi, harangana toxo ke mugu bana. A wuren xo ga tini gundu fo ɲa. Wahshi wuren gundu fo ɲa. A da xiri. Maxanbane ya ni a kitte liŋa ɲa ɲi siriŋa bununde ŋa. A nta futundi. A nta fo noro na ga futu. A ta da ŋa. Soro ŋa na ɲi bakka o ga tele Mamuru Gajan xanne ga. An ga na Hamzatu bun Abdul Muttalib kari su. Hore ɲaana. Na ɲa hore. Kuren bogu. I ga bakka. Dundun timanu ŋi. Suganu ŋi. Kome haren bogu. Jarun bogu. Fofo ga na fasikin ɲa sere be ni ga soro jare be ni degun noxon ka tallan kutey ŋoy su wari kane degun noxon. Kuren noxon. Tumbare yaxaru be ni ga suguni ga regene. Komi yugu be ga suguni ga regene. I do dufunin bogu, mana dawu. Ɲimin xabila sugi ma i ga katta i da su bogu. Dalo. Quraysi xirsi xoron cu fofo ga tela di yaqqe daga. I ri ken deberi do manne. Ken ni ya nanti, fofo do yaqqe nga daga ken sakuna ŋuru kure noxo. An da ɲaqqe da tele kure nga na yille wurno na soron toxono ke la tigemme. I ga terene, i ga terene, i ga terene, mi ga yanqana dingira be, i ga tinda, o ga tinda sasa Dul Hulayfa. Madina jonko me ga. Annabi ya di ɲi xibaare nga jo fay sallallahu alaihi wasallam. Faaba xoore be ga Makka. Al Abbas bun Abdul Muttalib. Ken ni ken lettre xaya i na tundi tay nanti antu wa xuna ɲaŋa i de Makkanko nga tengina. Ke gajaŋe ke a ma bagu. Badri gajaŋe ɲa na ga bagu. Do mushrikini mbatte nga. An kilu ŋa yo masala ŋa noxo ŋa. Ma fare nga ragana kafini mana gulu ŋa. Lakin ba hudi kure ke a ma bagu. Ala lettre an xayre me nga do tundi tay. Yo. Fumbe xa ga na gar kitana ko Makkanko nda. Ken ni ya nanti, xay meytu ke Badri kure ŋa i gajaya, ke be ga di to, kita xay mel wori. Donc, seranti kar xa xanta ko. Xa daga. Xibaaru ngo jofe bire be nanti mushrikinin tinto Madina, Allah farin alayhi salatu wassalam, alayhi sahibanin kafme. Ada kan sahibani kafme, sahibani be ni ga tewe Badr. Kamo ku sikiro i ga xoro tammi do naxato, kamo sikiro i ga xoro tammi do sikku ma naxato, a di kafme a ti xali. Xa be ni ga tewe Badr xali. A ti nda mugu nanti madi Makkanko nga kille nge worini. Sella ga na ɲa xa ga mulla. Wona ntoxo Madina noxo ŋa. Wona i wara i ga noxo kebe. Selli ga na toxo taxunu no ŋa, i nda tampi bire be na daga. Selli ga na wakkile na li nanti rini xeno yema Madina noxo ŋa. Ken bire, woni gaja Madina noxo ŋa. Sella xa ga da ke ŋoro, xorna ke dabari. Wona i warta mi galli, walla i ga na tampi, i ga noxo kebe. I ga na tampi na yille. Yo, a ke a rayi ku ŋa, sahibani ku foroganu ku xirsumpo xoron cu a rayi ni ke. A do lansari gan ko xirsumpo xoro. Nanti, xoron maxa bogu, xoron taxuta. Fini filiyani, mina toxo taxunu fo palle ke i da tampi bire be na sanqi. Ma ke ŋa nta i na wakkile ti xeno, i na xeno yo debe ke no. O ga na kebe ɲaŋe i na wori. Ken faren do, muhajiruna ni foroganon xirsi xoro, a do lansari gan kon xirsi xoro, maray. Lakin, lemunu, maxambanu. Maxambanu ku ŋa ri kebe wori, sere be ni ga ma tawe Badri gajaŋen ŋa. I kunti ala, xoro maxa toxo deben noxo ŋa, i ga ri xeno i deben noxo. Xoro mbaguwa. Yo, i ke a ra i ku ŋa, forganu ku xirisi xoro ɲogoni ɲi kafiniya. Aw gelliya, Hamza bun Abdul Muttalib. Hamza, a ke ŋa ra yi ɲaana tono xoro maxa i dugu debe noxondi. Parce que a do sere ŋa na gaja, a ga na ri xena ŋa an debe noxo, a ga na gaja, xolle su ga na kara, kare nan kan noxo. Yaxarin xase su kara, li xase su kara, leme su kara, kalla ɲa kan noxo. Xoro mbogu. Yo, ku be ni gere ke a ra i filandi ko kuma, i xoto faren kamma siri. I xoto faren kamma siri. Ma faren ga famunu, i gere kebe ko sahaba ɲa ni. A yille kati a ra yi. Parce que ya ga bonu, ya jaten ga beni. Lemunu ni ya xadi gajaŋa na xoto ni ya noxo ŋa. Yo xa ke ma xallinŋo, parce que a ra yi fana kebe faren ga ko alayhi salatu wassalam. Forogano, n xirisi xoro ŋa kafinay. Lansari gan ko xirisi xoro ŋa kafinay. Abdullah ibn Ubay ibn Salul yimme ɲi kafini faren ke ŋa ra yi fana yi. Donc, a ga ri ke da maxambanu, an famu, i ga ri ti ano annabi, o maxa taxu xoro mbaguwa, annabi ga di a ra yi ke sance do i batten ŋa. Ken da Abdullah ibn Ubay ni toro. Ti wala, o ga na fofo ko, awa, kulemunu, kulemunu lamanu kundu, ku ŋa na fumbe ko, annabi na ku ɲa battanu a ra yi nin cuxe. Ken mashwara xiti, mana xo ken batu. A xiti, a xiti ma tuwanu ɲogoni ga ko ŋo nanti geli, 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 araban kota ɲani. Faren do saye be ni ŋa me. Ma alxamisan kota, ma aljuman kota. Annabi da juman calli soron ŋa. A ga da juman calli tiya, ken bire o daga ma o katta. Sine ɲameno kunŋa bawo ken bire o ye mina xaso. Mina xaso, fare li sine sikkandi Madina. A tammun kota. Juman calli, a ga mu juman ɲa fare de juman calli. Kutuba be a ga dabara kota. A da dabari fini filli a kamma. Nan cabati limanan ka hun kamma, nan cabari toran kamma. A ti dan kunŋa kota, لكم النصر ما صبرتم. Alla demande ŋa ke fina xay de, na xa toxo sabari. A ga duguta xutuba ŋa, a ga salli a ga duguta, a ro yi kompe ŋa. Sayi be dinga taxu. A di gajaŋo kullondi. A ga di gajaŋo kullondi a bogu. A di kafallo i kara. Aywa. Soro be ni gen keta geli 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 bita njatu. I do faren ga batu ɲa i ga mashwara ɲaana xo ŋa. I da tu keta anti faren décidé. A décidé bakke ɲa i keta Madina. I da tu nanti lemunu ŋa da ray be ko. A ray ke, ke ŋa ray Yalla gari rono faren ŋa alayhi salatu wassalam. Yo, i doxo lemunu ku i kunŋa. Xa da wari, xa da faren toro, jonŋa di ŋa, a ti ya wo maxa bogu, wo ni dugu, yelli ga na xenoyi, yelli ga na daga, xa ga kamma, xa ga kamma, magi yara yi ɲillandini, a faga dagi i gajaŋo kullondi sasa. Wo lemunu ku xa ken ni misendi xa raga, faren ga bogu i ti faren da ŋa, annabi, نتبع رأيك. An ga ti fofo o duŋe, an ga na ton taxu na taxu. Parce que yimme tu ke da, nanti annabi ɲimme lo i sabo. Xa ken bire annabi di gajaŋo kullondi a duguta. A jaabi da ŋa sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ما كان لنبي لبس سلاحه، riwaya ɲogoni, لبس لأمته، أن يضعه أو أن يضعها حتى يحكم الله بينه وبين أعدائه. Annabi ɲimmen ta tettela, annabi ɲimmen da ŋa ni gajaŋo kullondi. Ani gajaŋo ra.